Үтүө күнүнэн мин аатым Тартакынова Диана Дмитриевна, сүүрүү тренерэ буолабын. Билигин биһи үөрэнээччилэрбитин кытары дьарыкка барыахпыт иннигэр оҥорор дьарыкпытын көрдөрүөхпүт. Бастаан миэстэбитигэр сүүрэбит, хаҕылаатыбыт, бардыбыт, сүүрдүбүт. Ыксаабакка сүүрэбит, тыынарбытын умнубаппыт. Аха. Билигин сүүрэн иһэн толукпутун үөрэ көтөҕөбүт. Бардыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Бүттүбүт. Аадьы кыратык сүүрэбит. Билигин атахпытын туора тардабыт, иннинэн Тэлэхпитин таарыйа сатыыбыт, бардыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, бүттүбүт. Кыратык эмиэ сүүрэбит, тохтообоппут, тыынарбытын умнубаппыт. Билигин кэнин диэки тардабыт атахпытын. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Бүттүбүт. Билигин дьиэрэҥкэ оҥоробут. Бүттүбүт. Тыынарбытын умнубаппыт. Билигин илиибитин өттүкпүтүгэр уурдубут. Аһыҥка курдук чэпчэкитик ыстынабыт. Алтата. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Бүттүбүт. Билигин былаана илиибитин өрө көтөхтүбүт уонна үстэ тыынныбыт. Маладьыастар. Чохооннун бииргэ дьартынын, күүс-сэниэ ылынын, көрсүөххэ диэри!